Selamat pagi semua. Begulai aku Marzella Sigai ba Berita Iban TVS pukul 11 pagi kena ke 21 Disember 2020. Kita lanjur ngagai isi berita. Nada bisik sebarang pengerami ditetapkan dekat disambut. Ko penganalisis politik Datuk Peter Minos Madah, ia percaya sentang pengawal berpilih negeri ke-12 PRN 12 dekat diatur kena bulan Mac 2021. Ia madah ke entik semak nak diatur mayanya PRN 12 mesti diatur pemadu laun bak bulan Jun 2021 lebuh tempoh Kunsil Negeri Dun udah habis. Lebuh pengawal madam ke Dun dipejalai ke secara automatik agi bisik tempoh 60 hari. Ungkup PRN 12 diatur maya bulan Ogos 2021. Tajak pihak ia nyemetak madah ke nada perintah dekat PRN diatur bak bulan kepenudi. Terangnya sebenar tu nyo semak semua PRN diatur sebenar tempoh Dun habis. Penyampau orang ke Ditan, ketegal penyalah ngelanggar atur nagang pemindah PKP nakak 19 Disember nambah ngagai lebih dua kali ganda. Penyampaunya majak nambah entik dibanding ngawari sebedaunya. Perkara tu mandang ke agi bisik sekedak mensia mayuh nak ibuh sentang pengerekai COVID-19. Menteri Kanan Pengelikun Menua Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob madah ke 672 ikut di Tan Mayari 6 ti dibanding 249 ikut di Tan Mayari 5. Hari 672 ikut ke ditanya, 643 udah di kompaun seraya 29 ikut agi di reman. Operasi Benteng mujur ngetan 83 ikut penatai orang nadai pemendar parti. Ngok sikut tekong serta ngerampas tiga buah entukar darat kelimpari berjalai ke 118 empang Jalai Alun. Merebak ngunya, Raban Pendirit Atur udah meresa tujuh palan pengawal berumah bak serata Malaysia. Lalu semandurnya ngasi ke standard atur pengawal SOP ke udah ditetapkan. Kena hari 20 April nyentuk 19 Disember, 14,007 pengawal meresa udah dipejalai ke Raban Penerit Kuasa Lembaga Pembangunan Industri Pembinaan Malaysia CIDB ke ngawal 8,000 palan pengawal berumah di serata menua. 21 ruang bilik di Emperan Pedalai Mansau Ibau Kapit. Nerima duit turuk penyampau RM105,000 dikena ngentak sebuah rumah panjai baru. Menteri Pengawal Dagang Dalam Negeri Ngau Perkara Berbeli ke Barang KPDN HEP, Dato' Sri Alexander Nantalinggi madah ke duit turunnya nambah ke ungkup ti udah diberi kaban Kunsil Negeri Adun Bukit Goram Jefferson Jamin ungkup tuju ke sama. Nanta ke megak kaban Parlimen Kapit madah ke pemutus 21 ruang biliknya ngentak rumah panjai bandurnya cukup engkeman. Kanang nurnya bisik potensi ekonomi du diari. Kelimpari ngembuan akses jalai ke mana, andurnya menggak dikelingi rampak menua ke bisik potensi besar diangkat ke nyadi produk eko dagang temuai. Pengawal masam bekal utility ke rumah panjangnya dekat dipejalai ke secara berengat sepengudah rumah panjangnya tembu. Perintah Sarawak udah mutus ke program tambang bas RM1 dekat dilanjar ke nyentuk tahun 2021. Ku Menteri Perengka Pengangkut Sarawak, Datuk Lee Kim Shin madah, programnya nerima sambut positif hari peranak ke Diaubak sebelah Kuching. Sepengudah program atau ke inisiatifnya diperjalai ke Kenyawari bulan Mei 2020. Programnya nerima sambut ke cukup mana hari mensia mayuh lebuh sepenyampau 206,470 ikut pesinjir direkod ke maya bulan Oktober entik dibanding seminat 12,657 ikut pesinjir bak bulan keterubah programnya diperjalai ke bak bulan Mei. Lebuh di kerandau kru TVS, mensia mayuh nyambut manah pemutusnya. Bagi kami baguslah untuk warga yang mana yang sudah kenderaannya dapatlah pakai bas ya sebab tambangnya pun baru baru RM1 aja. Untuk kemudahan mana-mana yang tidak sudah berkereta, sudah berkenderaan lah. Pengangkutan dah senang senang apa? RM1. Jadi minyak kereta pun itu dah mahal juga. At least kita ada tambang bas RM1 at least dapatlah kawan-kawan kita dari macam kampung Melaman senang pergi ke pasar. Ku ia madah lagi. Ia rindu agi ngenak bas nyadi perengka pengangkut lebuh nurun ke mengeri, entik dibanding gau perengka pengangkut mensia mayuh ke bukai. Tebal lagi tikas pengelikun depan bas lebih terjamin. Pendapat saya itu yang lebih bagus untuk menggalakkan penumpang-penumpang untuk memakai bas lah. Sebab RM1 ini kira kira apa? Iyalah kira macam itulah. Jadi Kalau tu perintah lagi mau extensionkan itu kepada tahun depan tambang RM1 itu, itu lagi lebih bagus untuk menggalakkan semua penumpang untuk memakai bas supaya ada orang boleh parkingkan kereta mereka di rumah supaya mereka semua boleh pakai bas. Gerempung Pengajar Sarawak STU ngansak perintah nyediaka perengka guna internet ke ngumban peneras tinggi ba semua sekula di Sarawak. Kok Presiden STU Adam Parkash Abdullah Mada. Enang patut perintah nyediaka perengka guna internetnya dikena ngemudahka pengajar serta nembiak sekula. Ia madahka, sepemanjai pandemik COVID-19 tu, pengajar enggau nembiak sekula nyengkaum bala apai indai napi penanggul bak pengawak belajar enggau ngajar secara dalam tali arus. Ku Adam madah lagi, kelimpah hari nyendiaka perengka guna internet berpeneras tinggi, STU megak minta elawen data internet diberi ngagai bala pengajar. Terang ya, elawen data internetnya dikena mantuk pengajar berjalai ke kelas dalam tali arus ungkup nembiak sekolah sidak empu. Ia madahka sebedau tu pengajar nguna data internet sidak empu berjalai ke kelas dalam tali arus. Pengerembai bukai ko Adam madah. Sarawak berguna ke lebih mayuh pengajar pengarap ke cukup latih hari raya setempat. Tu ketegal mayuh hari pengajar pengarap di negeri tu datai hari Semenanjung Malaysia. Lalu, pengajar hari Semenanjung ndak lama gawak bak negeri tu, lalu nyak kebuah pengajar pengarap peranak setempat mesti dilatih dengan program diploma pasca siswazah pelajar PDPP. Pengermai berita lumba. Majlis Olimpik Malaysia MOM ngelaluka pemutus perintah ke ngemendarka industri lumba dibuka baru. Industrinya dibuka ngena konsep gelembung lumba. Ada pemutus tentang konsep gelembung lumbanya nang antara perkara ke pemaduk dianti semua komuniti lumba. Ba'aum Majlis Eksekutif ke udah, MOM gau kabarnya ngansa upis Menteri Raban Nembiak Ngau Lumba, mansiak baru standard atur pengawal SOP ungkup industri lumba. Tebal lagi ngemendarka pengawal ngatur pekit lumba setempat diatur nyengkaum lumba bertegu ngau recreation. Menteri Kanan Penglikun Menua Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob madahka perintah bersetuju secara prinsip ngambil ngemendarka sektor lumba ngau recreation dibuka baru maya hari 5. Tu nyerangko lumba air secara berengat berengkah bulan Januari 2021. Tang ndak nyengkaum ndur ke agi bak baru atur nagang pemindah diterit ke PKPD. Nangkan kenya ungkup negeri bak baru atur nagang pemindah penyuman PKPP maksimum 4,000 ikut orang kemedak atau ke 10% hari kapasiti tempat duduk dekat dikemendarka. Udahnya negeri bak baru atur nagang pemindah belebas PKPB pekiat dekat diatur nadai bisik penuntun tajapan aktivitinya ndak dikemendar ke bak negeri bak baru PKP ngau PKPD. Pengerembai COVID-19 nak hari Minggu. Rekod COVID-19 di Malaysia maya hari Minggu 1,340 kes. Selangor mengkang jadi negeri ngerekod ke kes memaduk tinggi ianya 441 kes. Tu nyadika penyampau kes positif di Menua tu 93,309 kes. Ku Ketua Direktur Pengerai Tan Sri Dr. Nur Hisham Abdullah. Hari penyampaunya 1,337 kes, ianya kes berampit setempat ngau 3 kes import. Ia madah ke 4 lagi kes pemati. Ketegal COVID-19 direportkan ngaul 3 ikut peranak menua tu ngau sikuk peranak menua luar. Tu nyadika penyampau kes pemati penyampau 437 kes nangka hari Minggu. Berbangunnya, Sarawak ngerikod ke 3 kes positif baru COVID-19, ngau 2 hari kesnya kes import lalu siku hari kesnya ngaul peranak menua luar datai nadai pemendar parti. Komite Pengatur Penusah Ngenyek Negeri JPBN Sarawak mendalam siti penerang kemari, madah ke 2 hari 3 kes COVID-19 direportkan ditemu bak pelilih kucing, ngau siti agi dipelilih Lubuk Antu. 3 kes baru direportkan kemari nyadika semua kes positif COVID-19 di Sarawak nambah ngagai 1,090 kes nakak dia tu. Pelilih kucing bertukar status ari gadong ke kuning semengudah ngerikut ke siti kes berampit setempat. Pelilih Sibu ngau Serian mengkang buat status kuning ngau penyampau 3 kes berampit setempat direportkan dalam tempoh 14 hari keudah. Nyajak lansak berita iban dari aku Marzela Sigai madah ke diri dulu. Terima kasih.